Bwskangni edisi chongbario 11 Maharani Telemura Kendro wo BJP ni batainai Billu Jamatia ni bumung saklaijamani yagulo amchayo khatungmani nukjaklaikha tangsalo haste BJP tangnogo candidate ni mung saklaijamani yagulo no dadak sidak bo thangsoika 29 Krishnapur Mondol habanogo aro bono lamsogoi khatungmani nukjakha borno khaporjanai rok candidate no lamsogoi Mondol Kasko Dhananjay Das no khoboi yaksu Kasko Gopal Das songrok bono lamsoklaikha manjakha mantri Bikas Debbarma bo haino pokisa sana thangtani Billu Jamatia saka Tiprasa kami amchairokni joto hamkrai tei satokjagui tongjak saknang eklai tongjak amhai amchairokni tangbekrep rokno skangrani no puila naharmung ungnai tei bo kha puijotui no saka lukurokni hamari tui bo bwskango kwplai wngnani bwkhak skangnai hinui Hambai chini media rokno tei belakuna hambai chini oro 11 Maharani pur Telemurani bororono ang khak khlayo norok singno chini o मूल मंत्र no सबका साथ सबका विकास सबके साथ सबका प्रयास o मूल मंत्र sing tui tongnai ngangkai chini o sarkarong hangkai sane nangya nang sane ni sagangse mannai जों बुजिवैसे रुबो आमबागै जों बिसास खायो जे जों सरकाराव फायनाय 2018 तुमुनाय जों गुड गभर्नेन्स हायखाय जों एदिसि हाफांगा आसुबनाय Young dynamic শিক্ষিত যারাই MFS যারাই বিল্লু জমাতিয়া ছাত্র জীবনে বিভিন্ন পলিটিক্স খাইও রাজনীতি খাইও দিল্লিও পড়াশোনা খাইও आं आशा खायो बरकनि सेवा खायाना गरीब बरकनि सेवा खायाना এই মহারানী তেলিয়ামুরা চিনিমক রিমোট এরিয়া উকল ক্লাইজাক চিনি ব্লক যতনি সাহায্য না হইন যতনি আশীর্বাদ না হইন বসকাংনি যে ইলেকশন নরংনি আশীর্বাদ বাই জিতিনাই জিতিমম পরে চিনি অতিপ্রা হাস্তানি বাগै সামুং थांनाय চিনি बर रंनि बागै सामुं थांनाय आंनि आशा বিশ্বাস bo boskango agogoi thanai ebo samung kaham khainai boskango chini Narendra Modi ji ni naharmung सबका साथ सबका विकास सबका प्रयास ते राज्यनि जनप्रिय मुख्यमंत्री प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहनि नेतृत्वे chini सरकार जों बसकांगो chini बर रंनि बागै सामुं थांनानै जों chini बर रंनि बागै सामुं थाङै chini बर रंनो जों chini बर रक मासाया मानैया न करoi हो करoi तै करoi लामा करoi अबनि बागैनो बरक सामुं थांनाय यंग डायनामिक अल्प बयस नि चाराय बसकांगो काहाम सामुं थांनाय आनि आशीर्बाद थांनाय बसकांगो सामुं थांनानै बागै ईश्वरनि थाखाय आं प्रार्थना खालामनाय काहामखौ सामुं थांनानै बागै नरक जतननि आशीर्बाद मानना लांनाय